Newsbreak. Sa headlines kan mga barata, magtugang na Divina Gracia kang Kutmo San Fernando Camarines Sur na ginadan sa siyudad kang Naga na ilubong na. Carless Weekend, nagpuon niya na banggi. Tulong konduktor nin bus sa sinsaron tricycle driver nagpositibo sa pinagibong drug test sa Iriga City Central Terminal. Talento kan mga taga Naga College Foundation, ibibida sa bagong pakulo kang Tigers Cafe sa 2026. Uya mga bareta sa aldaw na ini, ako po si Christine Reyes. Matapos ang Carless Sunday sa Magsaysay Avenue, Carless Weekend naman sa Central Business District 1 na pinagpunan mo niya na banggi. Uya sa Kuyang Report. Nagpuon ng ngunya na aldaw ang Carless Weekend sa Kalabaan kan General Luna o Central Business District 1. Iba-iba ang opinyon kang kadaklan, lalo na sa trapiko na namamatian kan publiko ngunyan. Urog nata nagraranin na ang Kapaskuhan. Sa lado kan mga tricycle driver, sinabi ni Federation of E-Trike, Tri-Mobile Operators, Driver Association of Etoda President Hil Belen, may mga negatibong komento man ang mga pag-iriban niyang mga tricycle driver, alagad kinakaipuan subot nindang magsuporta asin makisumaro sa programa kan LGU Naga. Ini man subot bako lang sadit na pagtiripon, kundi dakol man ang matatabangan lalo na si mga saradit na negosyante. Aday man maiwasan, igwaman positive, igwaman no. Dahil ni programa kan syudad, sa ipuhan suportan ang programa kan syudad. Ang ani mahiling tata kung nagigibo ini sa ibang lugar, ano man taday tagibdigibohon ano para matawan man in pabor. Kung mahiling ta baga sa Magsaysay, si mga rally sa Magsaysay na paboran, si mga business duman nahihiling ta at paboran. Tigdaralig di sa City Hall, si mga gabos open, yan pigdaraman di magayon man ang maraya no. Ngonya igwa naman kita sa kasentruhan. Mahihiling ta ini ngani nahihiling ko kung pwede pakasaba nga iba-iba pang barangay, pwede pa ini maano maadara tangani matawan in pabor lalo na ta mga kakian na talagang dapat ang gusto man kayo mapuros kaugmahan. Nagpaluwas naman ang lokal na gobyerno kan Naga kung saan ang eksaktong lugar na pagigibuhan kan Carless Weekend at sa mga saradong tinampo, pati ng alternatibong ruta as in parking areas. Para sa Jaran TV 48 Naga, Christine Alcanzo Reyes, Newsbreak. Yantras tanto, sa Carless Weekend ngunya na Biyernes, itatampok man ang masisiram na street food, may pakawat as in Zumba, may art fair, ukay-ukay as in iba pang aktibidad, na si ibang aktibidad may umansabot sa Carless Sunday na pinaggibo sa Magsaysay Avenue kan nakalihis na bulan ni Nobyembre. Padagos sa mga bareta, 41 na mga personal kan Naga City Police Office ang nakadeploy ngunyan sa Kalabaan kan General Luna Street, Ciudad de Naga para magtaon ng seguridad as in asistensya sa mga mapartisipar sa Carless Weekend. Suso kay Police Captain Daisy Angeles, nakadeploy sa lugar kung saan pinagigibo ang nasabing aktibidad ang said ng kapulisan hasta matapos iningon niya na banggi para masyerto ang pasi-orden sa sentro kan Naga. Ma-start ang Carless Day. So, sa 3 days na Carless Day, nagigibuhon ligdi sa General Luna Street, maglalmalatag kita ni 41 na PNP personnel para magbantay and para sa seguridad ng mga taong madirigdi sa eventing. Sa iba pang bareta, pagtinda ng mga paputok, posibleng magpuna sa masunod na semana. Bureau of Fire Protection higot na ma-monitor sa mga illegal na paputok. Uyang sa Kuyang Report. Sa Roam Bureau of Fire Protection Naga sa mga mahiling asin ma-monitor kan pagtinda ng paputok, tanganing masiguro ang seguridad kan gabos. Sinabi ni Deputy City Fire Marshal 4 Chief Inspector Erwin Versosa, magkakaigwasubot si Daring Aldaw na makondusir ng inspeksyon para hilingon kung salbado ang lugar kan titindahan kan mga paputok. Araw ka nakaaging taon, kaiba na ng LGU Naga si Naga City Police Office sa pag-check kaini kung saan sa dati man giraray ang sa idang pwesto sa gilid kan salog sa ibaba kan Naga City People's Mall. Ngunyan na taon, duman manggiray po sila sa pwesto nindang sa tuyang mga paratenda yung paputok sa may sa gilid kang sa tuyang Naga City People's Hall. So with the LGU and PNP, ma-set po kitang aldaw. Inaasahan na sa maabot na semana, pwede na subot magpo ng pagtinda ng mga paputok kan mga tutugutan na bilang din mga paratinda. Start po kang sa indang pagtinda, if I am accurate po, December 23 to 31. So sa mga aldaw na yan, duman po kita ma-check ang sa indang mga stalls po. Kabali sa babantayan kan Task Force Paputok, ina dapat mayo makalusot na illegal o pinagbabawal na klase ng paputok.
Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Alcanzo Reyes, Newsbreak. May nakatagawan ng lugar ang Barangay Dayangdang, Ciudad Naga na magiging community fireworks display area ngunya na Pasko asin bagong taon. Alagad tubod si punong Barangay Julius Sanchez na daiman gabos na residentes kan Barangay Dayangdang ang mapasiring sa nasabing community fireworks display area hulit harayuman ini sa ibang zona. Liwat nagpagiramdong si punong Barangay Sanchez na likayan ang paggamit ni makukusog na paputok, urog na sa mga kaakian na nagagamit ng improvised cannon na boga. Ikaw po kami designated area, ang tinao ko pong mga lugar, duman po kong pamilyar po kamo. Pataas po ning Colgante, ito baga pong bakanting lote. So big request ko naman po sa may sadiri kang daga na ito na kung pwede po mapalinigan, ta medyo maduot na. And then number 2 po, duman sa may Imperial, kung ano kayo siya, madali siya matandaan na panakbang. Igwa man duman bakanting lote na pwede duman sin nagpaputok para iwas disgrasya, and then duman man sa may parte ng solid, igwa man duman bakanting lote. So iyo po yan si mga area na pwedeng duman lang magpaputok. Kaya lang pag-arog ba kaya po kayang kasagsagin na ning papurutukan, dahil ito tabo talaga maiwasan, to be honest. Siguro dahil na makontrol na madumang pangya sa area harayoon na ako ngayon sa zone 2, maduman pa ko sa zone 1. So at least pag-remind ko lang na kung mapaputok ng kwitis, dahil nakaputan. Minsan nakakadisgrasya yan, nanenervyos, ang iba kinakaputan lang pag bubutasan. So basta niya ako, pasiguro lang ng tubo or bote para pag naglayog, dahil makadisgrasya. Regarding dumambaga sa mga improvised na mga ginagamit na mga boga. So yan, sarap man yan sa mga pigtututukan mi, urog ng gayo ang barangay Tanod, na ngunyang pasanangani, naglibot-libot na sinda, igwa na sindang nasita, sinakumpiska. Ito mga improvised bagang latang piga lalakgal lang tape. So ito delikado ito siyempre may persa ito yung kahaluyan kay ito naluwag baka makadisgrasya. Kaya sabi ko yan pasarot ang tutukan si mga nagagaramit ng mga improvised na mga paputok. So embargohon as in warningan. Paaramon ang magurang kung sisay ang magurang kayam para inform ang magurang kung sakali man madisgrasya dahil man nagpabaya ang barangay. Tabaka sabiyon mayo ngayang kayang barangay proper dissemination information na bawal pala ito. Kaya iyo man yan si mga saro sa mga pag-flag ceremony ni si mga nagagamit ng illegal na paputok o yan buga. Iyon ang sabi ko sa mga barangay Tanod. Padagos sa mga bareta, Naga City Police Office preparado na ang deployment na gigibuhon ngunya na paabutan na Pasko. Ang detalye sa report ni Cristina Valenzuela. Preparado na ang deployment plan kang Naga City Police Office nguya na Pasko. 230 digdi na mga personay kang PNP Naga ang naka-assign na magbantay sa mga simbahan, terminal, asin mall para masiguro ang seguridad kang gabos na mapasiring sa syudad ng Naga. Perang aldaw na lang, simbang gabi na. So ang Naga CPO po is nagkaigwa ng preparation para digdi sa simbang gabi. Actually, dailang totally sa simbang gabi, pero the whole duration kang December, since aramtan ang December is kadakol activities na mangyayari. So nagkaigwa po kay tadigdiyo ng deployment ng 230 personnel sa kabilo sa buong Naga na kung saan mabantay sa mga major thoroughfares, sa simbahan, sa terminals, and sa mga malls. So sinda po ang mabantay para masiguro ta na ang mga tao na madigdi sa Naga City is magising. Sa ngunyan, may mga nagkakapirang personahe na kan PNP Naga ang nakadeploy sa nasabing mga lugar. Susog ki Police Captain Daisy Angeles ang tagapagtaram kang City Community Affairs and Development Unit. Alagad si ibang PNP personnel na naka-assign sa mga simbahan. Sa petsa 15 pa kang December, i-deploy kang Naga City Police Office. Actually, igwa na kitang deployment na pigibo or naka-deploy na ang iba digdi yung sangunyan. Pero since ang simbang gabi is ma-start sa 15 ng Banggi, so ang sa simbahan is ma-start kitang deployment sa 15. Pero itong during mga mass, every mass may naka-deploy na mga personnel sa mga simbahan. Para sa Janan TV 48 Naga, Cristina Valenzuela, Newsbreak. Sa samuyang pagbabalik, bangkay kan magtugang na Divina Gracia na ilubong na sa Barangay Kotmo, San Fernando, Camarines Sur.
Yan asin iba pang baretang nangingenot. Igdi lang yan sa Janan TV 48 Naga Newsbreak. The digital age is here. They warn us of a cold, efficient world where the human touch is lost to automation. But we refuse to accept that choice. At Naga College Foundation, we believe the best future is one led by heart. We equip you with the skills you need to thrive. From our dynamic programs in finance and business, to the hands-on fields of IT and engineering, through our vital health sciences, our justice programs in criminology, and the crucial roles of education in the arts, we cover the entire spectrum of tomorrow's workforce. Here, you don't just become future ready, you become a worker with empathy, a leader who understands that technology must serve humanity. Choose the college that prepares you not just for the job, but for the world. The future is here at NCF. Enroll at Naga College Foundation. Let us build a brighter, kinder tomorrow. The future is a race. At Naga College Foundation, we don't just keep up, we set the pace and we change the game. College of Business and Management, where ideas grow into enterprises. College of Teacher Education, shaping minds that shape the nation. College of Health Sciences, where compassion meets innovation. College of Engineering, designing solutions that redefine tomorrow. College of Arts and Sciences, fueling creativity, culture, and connection. College of Accountancy and Finance, empowering the economy through mastering numbers and market. College of Criminal Justice Education, protecting communities with excellence and integrity. College of Computer Studies, coding the language of the future. And with NCF micro-credential programs, you don't just wait for the future, you leap into it. Gain and demand skills fast, short, powerful, and flexible. Designed to fit your life and fuel your career. 8 colleges, endless possibilities, and micro-credentials to keep you ahead of the game. Ano, Moraga? Nailubong na kasubagong aga sa Campo Santo sa Barangay Cotmo, San Fernando, Camarines Sur, ang magtugang na Kayla May asin Claudette Jean Divina Gracia. Sinda na ko ang mayo na nimbuhay kan nakalis na Domingo Petsa 7, kan presenting bulan asin ang itnutok dong may kagibo, iyang live-in partner ni Claudette. Nasubot iyon ang bangkay na nadiskubre sa Banwaan in Kabusaw, Camarines Sur kan nakalis na Petsa 9. Hinahalat na lang ngunyan ang resulta kan DNA test na pinagkundisil sa bangkay para makumpirmar na iyon na ini ang sospek sa nasabing krimen. Nagdurar ni halawig na oras ang magabat na bulos kan trapiko kasubanggi, palaog asin paluwas sa syudad ni Naga matapos ang pagkarambola kan siyam na bihikulo sa kalabaan kan National Highway sa Barangay Palestina, Pili, Camarines Sur. Suso ki Police Lieutenant Colonel Aileen Ocariza, Chief of Police kan Pili Municipal Police Station, nawaran subotin preno ang sarong wing van truck asin inararo kaini ang 8 bihikulo. Mayo man seryosong nalugadan sa nasabing road crash asin sisimbagon kan may sadiri kang wing van truck ang gasto sa mga nadanyaran na bihikulo. Magkakasuway na anti-illegal drug buy-bust operation ang pinag-operate kasuudma kan mga personahe kan Naga City Police Office asin City Intelligence Unit na nagresulta kan pagkakaaresto kan tulong Man Street individual sa Barangay Del Rosario, Naga City. Naaresto kan Police Station 6 si alias Homer
kan ini makumpiskara ni 16 pidasong plastic sachet nin may laman na subot shabu. Alas 10:50 manin banggi. Sa kan drug buy-bust operation, nadakop kan Police Station 5 si Ayas Cheng sa Zone 4 Barangay Triangulo. Nakumpiskar man digdi ang 4 na heat seal transparent plastic sachet nin suspected shabu. Basado sa record kan PNP Naga, dati nang nadakop kang operatiba si Ayas Cheng kang October 21. Mantang ang food delivery rider na si Ayas Jo na taga Zone 3 Barangay San Benito, Goa, Camarines Sur ang naaresto man kasubanggikan Police Station 4 sa Vistanza Subdivision, Barangay Pacol kan ini mabakalan ng shabu kan mga otoridad asin makumpiskaran nin 5 pidasong pinagtutubo ng shabu. Ang mga suspect na naaresto ang nakakulungon niyan sa mga police station kay Naga City Police Office habang hinahalat ang resulta kan chemistry report para sa pag-file ng kaso. Actually, kansod mga bandang alas 3 ning hapon, igwa kitang sarong buy-bust operation sa Station 6 sa Barangay del Rosario na kung saan sarong newly identified na drug personality ang naresto. So nakuanan siya ning 16 na sachet ning hinihinalang shabu, and sa ngunyan nasa kustodiya siya nakang Station 6. Igwa din kita sa Police Station 5 na kung saan naaresto ini mga bandang alas 10 ning banggi na kung saan ang suspect digdiyo is taga Barangay Triangulo na kung saan nakuanan siya ng 4 na sa shining hinihinalang shabu. And sa ngunyan, naghahalat kita ng chemistry report para ma-file ang case laban sa iya. Sa kasumpay na bareta, dawa sunod-sunod man ang mga police operation kay Naga City Police Office pag-abot sa illegal na droga. Dakol pagiraray ang mga drug personalities sa syudad din Naga ang padagos na minomonitor kay Naga City Police Office. Iniya naging pagkumpirma ni Police Captain DC Angeles, tagapagtaram kan City Community Affairs and Development Unit. Alagad siniguro kang opisyal na dai mapundo ang PNP hasta day nauubos madakop ang mga drug personalities para masigurong salbado ang syudad. Actually, ang Naga City is medyo dakol pa din. Masasabi tang dakol pa ang minomonitor ta sa kanyan. And dai mapundo ang PNP hanggat maubos ini mga personality ini para masiguro ta ng ang syudad din Naga is maging safe. Mas dakol pa din. Sa iba pang bareta, 28 na bus driver, 20 konduktor nin bus, 2 UV Express driver, 25 na jeepney driver, 7 tricycle driver as in 18 multicab drivers na yaon si Iriga City Central Terminal ang ipinasairarom sa surprise drug test kasudma kan Land Transportation Office sa tabang kan Philippine Drug Enforcement Agency. 4 ang nagluwas na positibo sa paggamit ng illegal na droga. 3 konduktor nin bus asin sarong tricycle driver. Aabisuhan man ang Barangay Anti-Drug Abuse Council asin Municipal Anti-Drug Abuse Council kung saan nakaistar ang 4 na nag-positive sa nasabing drug test. Ang resulta kan drug test ang ipapasiiraro man giraray sa confirmatory test. Ang bus operators kung saan empleyado ang mga nagpositibo ang aabisuhan man subot sa resulta kan pinagibong surprise drug test. Sa iba pang mga bareta, katakod kang paputok, ang mga pet owners man ang may kanya-kanyang paagi para dahil ma-stress ang sa ilang mga ataman na ido asin ikos, huli sa makusog na mga tanog na madadangog sa City Veterinary Office. Pinagsabi ni Dr. Johan Sales, kaipuhan subuot na ang satuyang mga ataman ang yaon sa laog kang harong para mabawasan ang kusog kan paputok. Pwede man napatusonin tela ang mga ataman asin pakalmahon ang mga ini. Kasabay kan pag-ugma, kaipuhan man tawan atensyon ang mga ataman na hayop na yaon sa laog kang harong. So advisory po sa pet owners ngunyan napapaabot na New Year. So medyo dakol ang makuyan kanini mga paputok. So ang pinakainot na kaipuhan na gibuhon, make sure na nakakulong sa laog kang harong ang satuyang mga ataman nga rig mas malesen itong volume kang pagputok kasi very sensitive ang pagdangog kang mga animals. So saro po ini sa nag i-induce ning stress sa tuyang mga ataman to the point na may possibility na ma-traumatize man sinda.
So ang pinaka-effective na kuyan na paagi is pakalmahon. So uga kita katong mga nahihiling sa Facebook na itong ibabalot sa kuyan, itong tela so sa tuyang ataman, itong garo harness strap siya. Sa iba pang bareta, talento kan mga taga-Naga College Foundation ibibida sa bagong gimmick kan Tigers Cafe sa masunod na taong 2026. Ang detalye sa report ni campus correspondent Jobert Azur. Heads up, Tiger! Sa paglaog kang taon ng 2026, may kaabang-abang na gimmick ang Tigers Cafe. May temang Stripes of Harmony, engaging loyalty and sound. Ipinapabisto ang Tigers Cafe Basking Night and Tigers Cafe Loyalty Card Launching. Para sa mga born to perform na NC yan. Singer ka ba? Acoustic artist? Gitarista? Spoken poetry artist? This is your time to shine sa mga bangging panuning talento as in performances. Ang obheto as in kung paano nabilog ang activity, pinag-istorya kan Education Support Services Coordinator na si Sir Roy Fabay. Yeah, nakulaw na magiging impact kani sa Sainda. Kasi this will be the first time na maso-showcase sa mga raw talents, authentic talents of NCF students. Magbuong sa college hanggang sa high school. And even our faculty members and non-teaching personnel. They can also join us during the basking night. Actually, Halloween na siyang napagplanuhan. Nag-abot kami for almost about a year before we come up with a decision na i-launch na siya. Since sa pinakadakulang reasons is during the intramurals. There is a contest, I guess the cultural event wherein duman tanahiling kung kuraano katitibay na sa tuyo mga estudyante pag-abot sa singing. And then sa naisip mi na why not sabayan tatong trend na to na mai-launch ta na din sinda digdiyo sa cafe and at the same time makigwas sinda ng avenue para mas ma-promote pa sa indang talent. Sinabi man ni Mr. Marvin Rosari, Program Chair, NCF College of Teacher Education, sa paagi subot kang Basking Night, may papahiling ang tibay kan NCF, bakusa na sa academic as in sports. It promotes not just yung academic side ng NCF but also the side na nagpapakita ng talents and skills ng ating mga students. And also, para na rin siyang it's a promotion not just to the NCF but to the Tigers Cafe. Kasi pag pumunta naman talaga yung mga estudyante dito, for sure yung mga friends nila kasama dito at mas magiging happiness yung may dudulot nito sa mga estudyante natin. Para man sa performer na si Dave Ramirez, ang mga arog subuot kaning activities, saro subuot paagi para malingawan ang mga pinag-aagihang challenges sa buhay. First of all, I find this as a way to unwind, lalo sa special academics. Especially sa academics, lalo ngunyan naalanganin na ang mental health. Kailangan din natin ng parang somewhere to release those stress. And I think this is one of the best places to go. Hindi lang dahil may basking, but also the food here is so excellent. I've tried the food here, so good. Mag-vocalize na, i-ready na ang gitara as in mga natatagong talento this 2026 and make the campus your stage. Para sa GNN TV48 Naga, Jobert Azur, Newsbreak. Mga tugang, 13 days na sana, Pasko na. Ang Christmas countdown ay inihatod kang Naga College Foundation, Changing the Game. Ang One Love Christmas Project ang GNN TV48 Naga para sa mga salit na komunidad. Nagpapadagos ngunyan na taon. Para sa idong mga donasyon, partnership as in sponsorships o mga kahapotan, mag-apod sana sa 0946-946-9824 o mag-email sa GNNTV48naga@gmail.com. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan GNN TV48 Naga News and Bicol Affairs. Day malingaw na i-follow ang sa mayong official Facebook page, GNN TV48 Naga. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot as sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa mayong official YouTube channel, GNN TV48 Naga. Para updated kita sa mga bareta as in istoryang bidaan Bicolano. Ako po si Christine Reyes, as in ini, ang GNN TV48 Naga Newsbreak. Tanga diri ko nababay na GNN TV48 Naga. Kalma! Lumipat lang ang GNN TV48 Naga sa Channel 48.1. What? Direk, ang simple lang ng solusyon dyan. Kunin ang remote,
pumunta sa menu Setup o Settings at hanapin at pindutin ang Scan at hintayin. Then, boom! Balik na si GNS sa Channel 48 mo. Para sa mga balitang nanguna at napapanahon, at sa mga programang swak sa panlasa mo. tutok lang sa GNN TV 48 Naga, Bida ang Bicolano! Be a champion, be a tiger today. NCF's the quest, let's lightning your way. At the Naga College Foundation Basic Education Department, we provide an environment where innovation is nurtured and resources promotes collaboration and discovery. Our students benefit from hands-on learning in cutting-edge science and technology laboratories, bridging theory with practical application. We maintain a supportive institutional framework, ensuring a safe, clean, and academically focused atmosphere for every student. Beyond academics, our comprehensive facilities, including sports, develop leadership, teamwork, and discipline. NCF is proud to be a LASO accredited institution, a recognized mark of excellence and high-quality education. This is Naga College Foundation Basic Education Department. Changing the game. At NCF, we're all about that holistic grind. Hands-on training, real-world experience, and affordable education that gets you industry ready. Shoot to edit, dito from concept to screenwriting. From shooting to editing to actual broadcasting, NCF was the first and the only school that has its own operational television and radio stations. No boring stuff, just real skills or the real world. Jika na ba? Be a tiger today. Ano, morag ka?